was at my desk typing away, and all of a sudden I felt like a little jolt. The ground moved. Ore enkai olong peyie eigirigira enkop, nagira apa nanu abelu arashu airura naa kajo saa isiet enkewarie. Paa kamaniki ake atejo tuas nadoiki enkima amu eiperuperunye toltiren naosh ake osoit nedumunye iltiil najo basi eewuo taa apa enkiting'oto enkop. Amu kejo naa ororei lenkai kigirigira enkop nesulunye ilakir neeku kagira apa aitaa kulo tiil ilakir. Najo kalo nanu kuak najo malo duo manyorraa duo ninye alo keper aata esumash. Ng'ole ake orgali latelekua lotii elenkut. Najing elenkut aitayu orgali. Neeku kajo ake aonyu ele gali ore ajo apik enkutuk, ore ena kijiko nepaasha enkutuk. Otii sininche nkuti kokot apa natii orkarae. Neeku kajo ake anya najo apik enkutuk namaniki atipika enkume. Neeku oloising'ising'i atii. Nkaraki enaimin amu enataa sininye atooko oloshoro pooki aishu. Amu kajo ake alo oliatua otii oloshoro namaniki atii lido likae. Ore ajo apuku tilo likae naurrurro namaniki atii emisa oonkukurtok. Neeku igirigira inoolong enkop neeku ematonyok aing'oru Enkai amu osiligi lenye ake ogiroo enkigirigiroto enkop.